Mae Cymru yn genedl sydd yn cael ei ddiffinio gan ei ffiniau daearyddol, ei phobl, y Cymry, ei diwylliant ac ei iaith. Mae Cymru yn hen wlad Celtaidd gyda hawl i hunan benderfynu ac annibyniaeth oddi wrth y Deyrnas Unedig. Cymraeg yw iaith frodorol y Cymry a mae angen ei amddiffyn a'i hyrwyddo gyda'r nod o'i adfer fel y iaith fwyafrifol. Dylid datganoli grym i gymunedau lleol a systemau uniongyrchol a dylai democratiaeth gyfranogol gael ei sefydlu. Fe ddylsa tai haf ail gartrefi sydd yn eiddo i Gymru ac phobl tramor gael ei wneud yn anghynaladwy yn economaidd. Nid yw Cymru yn ddarostynedig i'r Tŷ Windsor na'r Tywysog Cymru anghyfreithlon a dylai ymdrechu i ddiddymu'r sefydliad frenhinol. Mae adnoddau Cymru yn perthyn i'r Cymry a ddylai Lloegr dalu am yr adnoddau sydd yn cael eu echdynnu. Ni ddylai economi Cymru fod wedi ei selio ar dwf diderfyn, ond yn hytrach, dylai anelu at wella safonau bywoliaeth a chyfrifoldeb economaidd. Dylai Cymru ddatblygu cysylltiadau agos â chyd-wledydd Celtaidd a'i gefnogi yn ei brwydr am ymreolaeth, yn ogystal â gwledydd bychain eraill. Dylai Cymru wneud pob ymdrech i roi diwedd ar ei ddibyniaeth ar danwydd ffosil a chreu economi werdd mewn harmoni gyda natur.